Tur aña Elmar ta haci inversionnan pa den su grid, no solamente pa mantencion, pero tambe pa reemplasa cosnan bieu. Mi ta papiando di trafohuisnan cu tin den barionan, e porta di proyectonan grandi riba 60.000 volt, manera nos a caba cu esun di Sabana Blanco na final di aña pasa, pero tambe den barionan, diferente schakelstationnan nos ta bezig ta renoba. Hoy bia pa haci esakinan Elmar ta inverti basta. Ta e ta un tiki basta kompliká. Tin biaha bo mester tereno pa traha gebou nobo, pasobra ekipo nobonan ku ta bin abo pa remplasá ekiponan bieu por ta ku a yega final di nan bida, no ta fit den e edifisio ku tin mas, bo tin ku traha edifisionan nobo. Nos ta kambia kabelnan, mi no biaha bo ta kore den den riba kamindanan, bo ta wak kabelnan ta wòrdu tirá pa ekspandé grid. Dus mi no tin ku ta bisa un mantenshon den 3 aña ya kaba ta pone preshon, pero no lubidá ku banda di mantencion tambe nos tin nos proyectonan regular pa cambia cosnan cu tin den grid, cu lo yuda nos tambe den futuro banda di mantencion, pero tambe pa conecta clientenan nobo manera hotelnan, kesenan cu ta bin. Dus tur esaki ta parti di e tarea di Elmar tambe y esaki ta añadi tambe na e parti di mantencion. Dus esaki ta parti di loke bo a puntra awor, cambia ekiponan nobo, busca ekiponan nobo, cambia ekiponan cu ta obsolete pa por drecha e reliability. Banda di mantencion, reliability di ekiponan bieu tambe. Pero manera bo por wak, nos tin hopi station na Aruba, dus ora bo cuminsa, e ta un proceso cu lo tarda pa reemplasa eventualmente den futuro full de grid di nobo. E hopi biaha bo tin bo wak nos grid tin diferente parti, bo tin 60, nos ta haya di web 60 mil volts, nos tin station di 60 mil volts, ta shete station rond Aruba, ya bo tin un laag abou trobe cu ta schakelstation, cu ta parti den barionan mas diferente. Te ora bo yega na trafostation cu ta duna un lugar particular of ta feed loke bo puntra awor, e liñanan aéreo cu ta pasa den bario, cu ta kilometers di liña cu ta pasa den tur bario, anto e liñanan aki tambe tin biaha tin miles di componentenan cu ta point of failure in point of time. Loke nos ta haci ta, nos tin e prome laagnan bon, nan ta den mantencion, nan ta cambia, mayoria di nos substationnan ta substationnan cu ultimo añanan a wordo cambia, cu ta ekiponan nobo, y awor cu nos ta den e di tres laag, cu ta duna barionan mas grandi, cu manera bo ta bisa, nos ta coy partinan strategico, bo ta bisa cu ta duna barionan grandi, cu ta den mal estado, anto en bes di mantene nan, bo ta bay over pa cambia nan awor, pasobra bo sa caba bo ta mantene nan, nan ta sigui 1 of 2 aña, pero hopi di nan, bo ta bisa si bo kier renoba e grid den e siguiente añanan cu ta bay binki, bo tin cu cuminsa nan cambia nan tiki tiki. Entonces tambe banda di mantencion ta trabounan cu nos ta haciendo pa hisa e loke nos ta yama reliability di nos grid.